Buenas noches, hijo. Papá, ¿Qué? ¿qué es la mente? ¿Es un sistema de impulsos o algo tangible? Tranquilo. ¿Qué es la mente? ¿Algo real? ¿Qué es lo real? Nada realmente. Gracias, papá. Buenas noches, hijo. Buenas noches, Lisa. Buenas noches. Dulces sueños. Gracias, mamá. Duerme bien. Sí, mamá. Pues si no, viene el coco. ¿El coco? Duerme mi niña sobre la rama. Si el viento sopla, te mecerá. Cuando la rama se rompa ya, todo niña la cola caerá. Dulces sueños. Somos los mejores padres del mundo. Buenas noches, amor. Buenas noches. Métanse a la cama, niños. No hay nada que temer, todos a dormir. Buenas noches.